na wale wote na shetani na wale wote waliofanya maovu wataingia kwenye shimo, lakini sasa hivi shetani hajakufa hapo chini, na wale shetani na wale watu waovu wataenda kwenye shimo refu kuja juu, na watafungwa mule ndani na watakaa mule na paradiso itakuja, na wale watu waliokuwa walifanya mema watakuwa paradisoni, kutakuwa na chakula kingi zaidi. Haiji kesho wala kesho kutwa, sisi hatujui, lakini itakuja. Mungu ametuambia. Ndio. Mungu amesema kwamba siku hiyo hamna anayejua, si ndio? Ndio, lakini wale watu waliofanya mema, malaika atakuja na atafanya hivi mabaya yake na mikono yake. Wale watu waliofanya mema watakuwa hai, na wale watu waliofanya uovu watakufa. Hiyo inaitwaje kwa jina lake? Almagedon. Almegido ni neno la Kiebrania ambalo linatumika katika maandiko matakatifu yaitwayo Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 16, linalomaanisha kwamba ni kilima cha Megido, kilima ambacho Bwana Israeli watakusanyika kwa ajili ya vita siku ya mwisho. Ni kilima ambacho kinaelezea moja ya janga la mwisho ambalo litakalotokea siku hizo za mwisho, ambalo katika mambo yale ambayo dini zimezungumza kwenye maandiko na imeelezea ni kama siku ya mwaliko wa Bwana, siku hiyo ya mwisho, wema na waovu, siku watakapotenganishwa, na wale walio wema watakuwa hai milele na wale waovu watakufa katika siku hiyo. Kwa hiyo El Megido au Hal Megido ni siku ambayo inasemekana kama ni janga la mwisho la dunia itakalotokea, na ni kama vita ya mwisho. Kwa El Megido ambayo inatafsiriwa kwenye Biblia kwenye hiyo Ufunuo 16:16 ni siku ambayo itakayotokea ni kama ya unyakuo, vile vile ambayo Megido ilivyokuwa Israeli ya kaskazini, ambayo ilikuwa ni sehemu ya wao kukutana kwa ajili ya vikosi kupambana na maadui katika vita. Kwa hiyo El Megido imechukuliwa kama ni siku yenye mfano na mahali penye mfano pa watu watakapokusanyika kupambana kati ya wema na waovu. Kwa hiyo Mungu yeye atachagua wale wema, atabaki nao kwa hai milele, lakini wale ambao watakaokuwa waovu au wabaya waasi watakufa siku hiyo. Ndivyo tutakavyoita Almagedon. Kwa hiyo ni neno lenye maana ya siku au janga au vita ya mwisho.